Hai guys, nggak berasa nih tanggal 14 Februari sebentar lagi. Kita berdua mau kasih tutorial untuk kalian yang pertama kali nyoblos. Gimana sih caranya, sayang? Caranya gampang banget. Yang pertama, dibuka kertasnya. Nomor 2, coblos paslon kalian. Kemudian yang terakhir, masukkan kertasnya ke kotak suara. Ingat, jangan sampai golput ya, karena suara kalian akan menentukan masa depan bangsa ini ke depannya. Apapun pilihanmu, Apapun pilihan kami, mungkin berbeda, tetapi harus tetap menjaga pemilu damai. peace!